le palais du poète. Les murs de ce palais sont d'ébène et d'ivoire. Les plafonds gemmés d'astres comme les cieux. Des esclaves y vont à pas silencieux, avec leur patrie doux et leur face très noire. Et les cyprès aigus s'y dorent au couchant. On n'entend jamais plus la fuite d'or du sable dans le lent sablier. Car l'instinct adorable y demeure, attiré par le pouvoir du chant. Et le repos semblable à l'écho se prolonge, infiniment suave et tendre et musical, comme un chant murmuré selon un rythme égal. Ici l'on goûte en paix l'éternité du songe, comme un serpent couché, le long chagrin s'endort. Cœur tranquille enfin, et l'âme enfin ravie. Le poète s'attarde en oubliant la vie, et croit goûter déjà la douceur de la mort. En attendant la paix de cet instant unique, les parfums sont très doux que brûlent les flambeaux, et dans les vases d'or que les grands lys sont beaux, car le poète écoute, en pleurant, sa musique.